Kaham ke sino jagani ko mosa chikon thaijak gilama khlai nok bangkhana semono madiken thayo taklai bo thayo laiba nong kisa phungna musungga phung jora ba ngi ke bon bagai ko punuk tungtana rongno nain tongni kahama kufur jak tabo hingke muya bai banta guro khaitongo ang phungni hingkai takchikon ni bagai takri ruya koni songoi tongo norok nai tongni tabo hingke godok bo holi paikha ang holi tongo holi paikha tai almost holi paikha hingke tabo mot hol paikha kai ang mix khaisinai tai godok botui bai hingke tabo khai ko godok mix khaya koni botui bai hingke tabo khenti bon jora mokhe kisa jana hinya kono ang ready khai tongo jambra mokhe taklai bosana machaya khobla hingke ban bagi jana hinya kono uyong sangara khagina he mane ang narok nai tongdi ang to yak saisung bagai mokhe saisung sonam saisung chaung tongo ta tabo hulmaro gorok nai te kisa narok hingke ko ang mosa hori nakha chini bori rikha chini tam hingke mokhe chabrang goro chini maru chini riya kono hingka te kisa thokdong ma haing gota narok khai bahai ke basa saimi ang chini liu mokhe chakha hingka chini tongo no jese pano hingke tabo hingke ko sapuloi nakha ang sapuloi sorgon sapul gang bo aro mosa hingke baron sapul nakha ta mon sapul ya kore chini ro rijak ba saram sung to khang taisa jambra boisa bar khema chana se musung pasu taisa komani aro ko manai sung tong ko nang bono video sari gata hingkai saisung nang khlai gota hingkai amon bagai boisa bar ma khai gota boisa bar khai tin chana musung tong khang tawaisa mas sawa boisa bar khai te mukhi chana musung pai jaw ka mukhi hingke bosa sawa aino mukhi chan jawa amne nong nai tongni takai sena khata tabo khaire chalai tongo sengkane sitong suwa buskango darasong bai song ma song tono kisa jono kisa saya kan thangmai kya nge tabo kai sing das finishing bai na bagi chalai tongo ta Masang lah cikonti, gagan, beri kaham. Bawa saja kong beri. Ada pemakai bisa khel kerek thing nayo. Yang buat kai ko thanga himbai. Thanga. Hari babe nok babe tahu school time ka. Ma tang khalabo. Tama. Oke, belum box sama orang ada kehimu boh. Mau di sini ya sama. Apa? Bukan makan. Sung tu jengka. Enggak, pelalian. Enggak tahu kok do. Kalian mama babak deh. Oh, papa, bagi do bade. Ner, ma, bekas kesak. Mokai sini parani yareng bin mung ke yareng debor ma bongor no puncas nah ni phai sinara le kanan takon phaya kunggai ba bokata mo ano anya ro phungna na ni mo anya busuk dam ni anya khana gere wa khagere hika bina bo style bo mano bong no ko enter khai meng to kha ang ko ngo hen to ka sung sa jak ko bakhara bu oro asu jakta tabo kar pheke se ani upai nani an phone charge sikri kha tabo saring ni moi hingke mo belar song gaite oro wong ko tongo taskomo thaisumo korata gaite khunro puriya konoi muya wa thai hontali moga saring ni moi chinok ni gete mungsa tongo abo hingke tok bahan
makai tok bahan sabana yo tharuk dai tono jungai tei kara yo tharuk dai tono ta tikrai ja khang kai jus khaisi jago khane yakone bin bo bin tharuk bin bo toni ta maka honi mui masina nai tongang genorok amam chua se jora tu lagi tong bagi mui genorok le hong dai